semangat bandu merakan lon Hudep lam kampung tamu saudara Adat budaya kanun ngon hukum Pegota junjung aturan desa Nyong nana kameng bunata kurung Pe anco kebon sedara lingka ta poh kameng melanggar hukum Wadeta tegur hana diniatna Lon pula guler tu ngon timon Abeh but kameng ban silam mata Pagelon pegat ikat dengan kong Kameng udalam lehki bancara. Lambung kau buat bagus, tapi kameng bisa lepas hidup dalam. Cukup dalam kau begini. Nanyang bak kedai atau bak warung Kameng ong malam merajalela Citra ngon i Bele nu tanyong Urung po warung Gumucur apa Hana kamu tham Pelara kameng Penabri empun Begat nu jaga Kebuangan lumah Juga lagenyan Na peternakan Kamakmu desa Rame gop lain Pelara kameng Siap ngon kandang Empun gemita Alah dengku Pacut lentanyong Hukum pelara kameng Nyang tan gu jaga Nyan tanyong puluh lemoy Pajo salaman gop le lemong Nyan tanyong puluh lemoy Itu nyan kenang Honda gop bajalan Nyan itu ke kedai gop Itu ba kedai gop Ina hidup Igop kedai mekat kopi Golam mekat kopi Golam pusuum bedah bel kopi Kai bedah lemorol Ila kedai kopi Nyan urung ilanya gop Baik maupun pada harta Nyan tengku mentua Lu